Tátar ágasteach a chuinniuúsle chuig an bhír is déanaí seo sa teach le chéile, agus inniuh tá muid go ag teach Áine Ní Glynn. Ben ildánachaí Áine dar nói agus sílam go chuir me héanaithne ar híad an chéadúr agus muid a pléile cuasaí drámaíochta le Haistóirí Bulfan. Ach stocha gur mú aithne atá arthaí mar scríbneoir agus mar ile, agus tá sús le tríocha leabhar ar fad scríofa aici idir leabhar gáanta agus leabhar do dhaoine óga. Tá ilomad dúisinaí oireachtais agus eile buaid aici tharnam líonta, agus dar nói ceapú ile déanaí mar láiríocht na nóg ag cóir le eilíonn na hÉireann. Déanam muid cogádas leithí as an gradam sin bhaint amach, agus seohanna sí Áine Ní Glynn. Gur bhaigad a dheáin agus bhór géad fáilte isteach i man cheachsa. Tá sean deasa bheith libh a nacht. Nó ní lisí gom céisih héin mar is féidir libh se mis éiscint ach ní féidir amsa éon duine amán sonna éiscint. Ach nach bhfuil se eisteach an chuí a bhfuil míad ar fad tréis, dul i dahí ar an saol nua seo. Wel bhí daoine eile libh i teach le chéile go dtí seo idir cheoltóirí agus scéalathe agus árámathe, agus maidir am héin is scríbhneoir mé, is film mé agus scríbhneoir de gach sort, scríbh manna chuid rudaí de chuoine de fáiste, de fáistí de chuoine óga. Agus a nacht táimse chun roinnt dáanta léamhdíobh agus chomeile sin táim chun méid áirithe cainte dhéanamh faoi má chuid scríbhneoireachta. Le déanaí furas gradam an deas mar scríbhneoir laureate na nóg, agus ceann duine rudaí a thug an sásamh dom, agus a thugan an sásamh dom nóir enamníodh éon ghailgóir, éon scríbhneoir gailge sa ról seo riamh hana, éon duine a scríobhann i ngáilge a bháin. Agus tá golóir planana gomsa agus ag fuireann leabhar fáistí éireann, maidir le léthóireacht na gailge a chur chun cín i measc daoine óga, agus tásúla go mé sibse ar fad ag cuidiúling amach an seo. Tá spéise gom héin sa le tríocht ó bhí mé an óg ar fad, ma chéad chuimhne ar leabhar ná an leabhar Jimín Mór a Haig leis an seoach, agus ní ras ach 3 bliain a d'aois. Agus bhí mé mo hí inaice le mo grifúr mór ar scoil. Mar chus ar scoil le scoil beag túiche i gcónta Hebridáin. An ceantar bhí an bailach nó an bailach, agus drastal mi sé ar scoil an bhealaigh don bhanscoil. Chiallaigh an bailach an bailach chun an tobar, mar bhí tobar híos a bóthar an scoil agus sa tráidmhaile beag a bhí ann, hí an tobar ann agus héocht daoine ann mégan ag fáilisce. Ach éon duine a dalam an dáin nó an tárán seán ó dtír gleanna, bei churamach éigen a gcuimhse ar an ceantar sin, mar ba as an ceantar sin de cheann ó dtír. Agus an gleann sin áid ar a dúchtar Glenach sa bhéarla, agus bhí sé sin cinál ag bunan foróiste, nó baran foróiste stocha mar greibh sé huasna sléite. Ach tá lína a bháin sa dáin is ben go dúch sa mealach ag áireamh a chuid géan, agus sa mealach bin an bailach. Agus hawlín sé gcónaí an bhean seo ag fear amach don sneacht nó don bhadarúa, agus í ag feire ar a chuid géan híos sa tráidmhaile híos bóthar an scoil. Pés geile, an rud a hála domsa ná go mo bhuaintóirí iad mo bhirt his mo hóirí, muintóirí bonscoile, agus nuair a bhí mise 3 bliain a d'aois, bhí mo bháthar tréis rein blianta a chahabh sa bhaile ag tógáil cluine, agus bhí fánn irthaí do reisi gobar, agus fuair si thariscint scoléigen cúpla míle ón mealach ón áit an raibh methar amóine, agus nuair a bhíos 3 bliain a d'aois fuair si an thariscint seo, agus ag an am níor a bhí an ailethe linmh ag am agus mar sin an taon réiteach a bhí chu an scéal ná go raibh mise ar scoil le methar, agus cosíhing ina seomra siúd, seomra na rangan na móra, níor a bheith bert fúintóirí sa scoil, agus cosíhing sé sa seomra sin go dtí
gur mé ceir bliana díis agus mór golóir le bheith chláirithe don scoil. Ach dana son agus is cuin lom lá éige nílas go mar bhé mo chiad lá nó céird ach an cuimhne is mó atá agam ar an tréimhse sin ná go raibh rang 6 agus rang 5 ag léamh Jimín mór a haig. Agus fada sa bhí siad san á léamh alíon tóir má golóir bhí methar bhí sé anmhaith in áiríre agus bhíoh sé sin thuas ag an glár dubh le cailc agus cailc de gach dahar dam agus bhíoh sé sin ag déanamh na bictúr. Agus bhí rang 6 agus rang 5 ag léamh os ard agus methar ag tarint gach rud a bhí á léamh có anna hapig I bhuirim cinál beochanna ag fuirim cartún agus bhí sé sin na déanamh na bictúr ar an glár dubh agus ón lá sin amach de chuir mé spéis I leabhar. Hastig bhaim gomachtaí ag léamh dom, hastig bhaim a bheith an léamh mé héin, agus bhí me luach golóir ag léamh mar gur chuir mé an brú sin orm héin. Ach dígarníg thosa mé an sin ag cuma scialta do mo chuid héin, ag cuma dáanta, agus nuair a bhíos I mo dheagóir, bhín sé ag gcónaí ag scríomh faoin desk ar scoil nó nuair a bhí mé anam sa bheith déanamh obair bhaile, bhín sé scríomh, agus an sin nuair a chum go dtí an ollscoil, thosaigh mé ag fáilsiú rudaí, agus bin cinál tús an bhóthir domsa. Bhí golóir daoine san ollscoil ag an am a thug an spreagadom. Bhí Garó Denver mar hampla mar leachtóir gom, sílam greibh sé sin a déanamh dochtúireacht in rud ag an am, agus bhíoh sé sin mar hagus scóir a going, agus spreag sé go leor a going le dolimón pín den iris nua is a raibh sé sin ina agurthóir ar fe tréimhse. Ach inis bím sé scríomh anna chuid rudaí, scialta chuoine óga, dáanta, agus táim chun tosnú a nocht le dán éadrom a léamh, mar is bra domsa dáanta granúra, sílam go míon muid an dairire orinthe fé chuirsaí scríóireachta, agus orinthe beidir ró gairíire, agus ró gairíire fé gachrod an tanga san áireamh, agus mar sin seo dán magúil darthéidil cahabhaimsre. Cén cahabhaimsre is fearlaat a íomhríon má Uncle Seán. Ní thugam sé éon ragra, cléanam sé me cheann. Cad é má cahabhaimsre ó nach ormsa atá náire, má insím an írinne, déananig chuilegaine gáire. Pelghailach nó sacr, fehel nó rothíocht, stampaí a bhailú, alíon líníocht, ní raig rím in echar. Tása gom nach fiú, ó conas is féidir lumsa, má chahabhaimsre a bhíú. Ní mai lumsa bheith immert an stáisiún sprí, níl spéis bheith gumsa, in éon chanách le hí. Níor rug mé graim riamh racéad le dóige, níor haring mi sé cic éon chinál líróide. Ó, conas is féidir lumsa, má chahabhaimsre a bhíú. Céachreitach mé dá néirhing, gur mailam bríthre a bhailú, bríthre fada, bríthre ceara, is cumalumsa cecho mór má bhíon action be untú cuirig siad san lemastóir. Se, cuirim, nó cuirtar. Is évan le man chuí a sleaníonn siad ó má cheanga, áil is dá mengse ó lí. Bríthre beaga, bhí, nó tá. An bríthre rothíocht. I'm sure loirech mó cníalach nach ontú siúd atá an tríocht. Cléhamháin a bhíonna gumsa, ná iad a cheangel in grúpaí, cuirim esanna le chéile. Sláunig, sailsig, seas, sí. Rím a lorug sin cléthe eile, mohíon, rothíon, sláuníon, nó an cléthe sinna dhéanamh casta, cóiríon, crothíon, ceanaíon. Cinál nerd mé is tócha, well sinnig déir gachtainna eile, níl éon spéisicos na bríre. Barló dolig immert pella.
níl cara be a gomsa. Ní hagan éine chuig ma cheach. Well, dá níor hing ortsa, sprí, le ma bhríra, nach ré fása, an doras amach. Dán an ishe faoin saol eisteach ina bhfuil míid amreachtant fé láthair. Nuair a chuirg tús leis an díon glasáil atáirsúil nó a bhíarsúil a bheith tréimhse, nuair a chuirg tús leis ar dús, bhí bringlóid an eisteach gomsa, agus bhí an bringlóid cíalna a go mar ríise sa ríis eile ihe iníg ihe. An bringlóid chéalna inar hawlig mé féin faoi isce is gan a bheith an áú. Ní dhearna mé ana líseir, chhlachas leis gur bhain sé le bheith cinál ag daileáil le rudaí nua, agus gan a bheith hín an dul i dahí orthú ró éasca, mar a thug sé tamil sílam ar gachéine dul i dahí ar a bheith sa teach chuid bhagus a bheith in an dul 2 kiloméadar nó le héad, agus fiú nuair a chuirg leis sin agus nuair a bhí 5 kiloméadar ann, fós bhí sé eisteach gan a bheith an dul siar go Connemara, dan a bheith an dul sias go Ciarí. Bhrachas go raibh an rudidir fad eisteach, ach bhrachas gur bé bhí sa bhringlóid ná go raibh rudaí imethe ó smachtarm. An sin, chula mé méhallam mar a hartaigh faoi agalah ar an leit seo í bháin. Agus chosig sé caint faoine cheanna bháthir, agus an mana a bhí ag i cheanna bháthir. Dúiseacht le dúracht le bracha an lé. Agus thug an mana sin an a bhí snachtam. Agus cheappas go sé ar a bheith spéisiúil mar bhanna, agus chosig méid smaoineh cinál ar na bailí a nearna muitna an seo sa teach seo, mé héanagus mar thúr mac, rinne mar an tiig cinál a roint ar bhealach éagsúil, ceathir den na fásta sa teach ag obair nó ag stadéir, agus bhí orinne dul i dahí ar an saol nua seo, agus chosig mé ag scríomh faoi sin agus seo an dán a tháinig as. Dúiseacht le dúracht le bracha an lé. Sleaníonn na léhananta isteach is mach as I chéile. Gan lipéad luin ná ine, is nadarsa an éoniu nó a mórach é. Gléasam mé féin le dul ar zoom. Le dul ar hiúleoid 2 kiloméadar ón teach. Gléasam mé féin le leiscéala thuirtam féin gléasa. Ní fada, go mé do a gléasa féin chun an broscar a chur amach. nó chun chórá a bheith gomlum féin sa scáán. Siúlam ó heomra go seomra. Tar an gím chúm leabhar ón tilf. Sílam go naithníam pedal nó údar, ach nadar ar léig mé riamh. Clúthríam sa seomra sí. Casam lehanach I níag lehannig. Siar a ríis gan tús, is gan túram gom, cad atá léite gom. Caim weim an leabhar. Ná daoim os cór an riamhre. Tá dán an sin áit éigen ach go bhfuil na focail roite ina gnapán scail sa bharna sin idir bun na scábhóg is báram bhuilig. An álaim, isteach amach a ríis níos daine. An áú go bun scábhóige a ríise sa ríis eile nó go lean an knapán air, nó go dosíon na focail ag éalú. Silann siad sleaníonn an sin plescin siad amach ina nainacha scail. Réban ina dunta, ina bharigí, ina maimana móra scail. Taitim, líam ar chrinnel an tomra, desk is riamhra ar snábhos ma chion, seolan leabhar harm, peann ina chrán seoilir. Cruchtawaig, aníam lachán ón láin é. Mas scábhóga á blúcha ag an ráirta focail, iad do a hachta, do a bhuacha, an é seo deire an bhóthir, deire eistear. Ach fan. Lean mar gáchos isteach ina chéile. Arim bora eisteach faoi mar gá lámh, umpíon ina netsaí. Osclaíonn geolavig in áit mar gá chlúas.
Mé isim bhorúch tí ag an álús ag snáb isteachas amach idir cairicha is bord, gradam ma erbal lánach, cilúram ma chléchlú. Os glím ma giollavig, sédam bolagáin I drona sílála, sínam ma etí, is tugam aig le dúracht is le dóchas vraca an lé. Well, darig lingne dulid ahí an saol nua, ach bhí an tálinn, mar ní bhór aon duine gcuine an vírus, ní raibh aon duine dar nghilta I d achaltranis, ach thula mé féghine nach raibh an an cuairtehuirt bhóiricha nó airicha a bhí faoi dhéanach glasáil I dithe altranis, agus I gás bháin thula mé scéal anamhrónach, féghine a bhór a aharbás, agus nach raibh an bháir in an teachaltranis ágáil chun dullig an sucrit. Agus sa tír seo tá sucrití agus takeíocht daine ag sucrití an a háchtach doing, agus seo dáin tiomnathe dóibh siúd a bhí faoi glas I teachaltranis, agus nach raibh an freastal thuchrid duine muintrathe leo. Quarantine. Ní raibh si cheann na sucride mar ba chóir, ná fiú in a lár. Ní raibh si áid bés a tuchrid mar go raibh an vírus sa teachaltranis. Is an teach fad faoi dhéanach glasáil dá bhár. Chuir cuaramór cinálta an tafran siúil RIP.ie bio. Ach, cé go raibh si buich, ní a bhanan is lámh a leaganig an gcónra, nó póg. An fóg sin nach raibh deisice a leagan a bheola. Ní honan sláán ará Scoileán, is si ag bár sé béal, scuoine seanna cháirde ag techt chuút duine chuine. Ní mailam de ribláid, fáisce gúlanne is baróg. Bíad na baróga ba bhó a darig sí wahi. Dána bháin eile anis faoin díon glasáil agus sa dán seo saolaíon ban I teachaltranis Péidir nó sa bhaile leihí féin. Agus saolaíon duine os cion seachtó nach raibh ceadamachacha feadh tréimhse sách fada. Sa dán seo tá beagáinín beag dóchais sílam. Féin leithla siú. Saíonn si in ecin na fuinóige. Ordaíonn si scóab. Toman san isce. Tosíonn ag péintáil. Féchan riampiach ní bhacan si leis an bar cíos, ná leis an gearnóg spéire thuas. Péintálann si cosáin is bóire. Cosáin in íag cosáin, bóthir in íag bóthir. Ag bun gach ile cosáin, ag deire gach an bhóthir, péintálann si ag éon orga le caracha geala na cladaí hawl. Péintálann si caisleáin orga. Is ó ann go chéile bád nó etalán. Cé nach féidir leihí éalú. Is mai leihí a chur na lí hí féin. Go bhfuil, go mé, am éigen, lá éigen, áit éigen, fós na dul. I mói mé ón goróin vírus in is, agus tam ag obair chnúsach nua phléachta féile gar golóir le de bheith réig le né chuirigh feilseoir. Agus tá golóir dáanta, mar a bhíon sna chnúsaigh fada gomsa, tá golóir dáanta fé chórsaí ban. Agus seo dáin a scríomh mé faoi na mná cróga sin. A chuig an tréin ó bhlé clíag béal firiste sa bhliain 1960 sílam chun coscíní ichnach. Bhí coscíní in aigen dlí an uair sin, ach dathraigh misneach na man sin an saoil dúing fad a tháinig ina níig. Dás mis a suas, mar a dás golóir daoine eile de ma ís
I deach fír chatlichach. Ní raibh éon rawa a gine, $8 effran gach dawnach, agus an choroin bhuire ará gach ile ihe. Bhí anna chocht ag an aglis na léhananta sin, agus nuair a bhí mis sem a chalín óg, ní ha bháin nar cheistig mé éonrod, ach nach raibh cadagum éonrod I cheistú, ní ris sé lom éonrod I cheistú, agus bhí mo his bohóirí chomór sin faoi chocht na haglise, nar ris sé lo siúd éonrod I cheistú ach an irid. Sa dán seo buinem úsáid as an lidáin mór fada sin a bhíochan tréis an chróin bhuire, ní cuion lo an liste ar fad ach tásagam go mbeadh an lidáin sin ann, a bhanríon an engel goíoring, a bhanríon an naomh goíoring, a bhanríon seo agus a bhanríon siúd goigé oring. So seo an dán, mo bhuichas liv. Bhí mé ró óg de réin na goscíní, mé fós faoi raum or dóg mahar, é siúd faoi dhion or dóg an aspig, mé fós gach ihe mo gách luin, ag impí lidán fada néamh ganam níocht nar higas a bhronna orm. A bhanríon an engel goíoring, a bhanríon na néamh goíoring, a bhaitin na maitin an ar trúlaí og riamh goíoring. Réalt na maitin a gatan a bhlahas, cúis ar náhas, banríon na martírach, banríon an engel, banríon na néamh ile, banríon na ganam níochta. Ihe, inig, ihe. Blian, inig, bliana. Glúin, inig, glúine. Ag siar impí is ag gui, muid ag cappa, greibh siadsan ag gui is ag siar gui orna. Níor hig mé áfach, nár a bhíadsan na martírig, nár a bhíadsan cúis or náis, ach gur sibse na banríonacha, sibse a réaltaí na goscíní, sibse a bhuin na trísecha, sibse a chláán an bóthar roing. Mo vannacht oribh ile a hlán a hóirí na man, guím oribh se a réaltaí an ír holis, guím oribh se a bhanríonacha na goscíní, guím oribh se go léir. Dán eile inis ón gnósach sin, dán a bhaineann leis an bheachtas Me Too nó Hasclub mis leis. Glúirdas na mná a leabhar amach faoi únsathe a dionach orthú nó drochíide a fuair siad ó dhaoine cóchtacha, thug sé bhad sular leabhar siad amach, agus bhíidir thar a bheith cróga. Ach táim cínte go raibh agus go bhfuil go leor daoine eile nóir leabhar amach riamh, agus dán é seo faoi dhaoine nóir leabhar amach, agus faoin dochar a rinne sé de, an scéal agus an tólas ar fad a chmad in a rún istig. Mar nuair a chmadan tú, rún nó droch scéal istig an a tain ar feadh ró ada. Tag an puinte go bléascan sé amach I bhfuirim tinis, nó galir, nó mearchalir. Sean dán, mis leis. Mis leis sí, is í ag cogarníí isteach sa scáthán, gréastachta anála ar an mhuineáil. Mis leis sí is taise a gá lámh á crúbáil, gairbh a hail in a crahán trí. Mis leis sí a cogur ruúine beag níos irde a bhriantas siúd knappathe taobh hir dá go. Mis leis sí an scrad ag bailú nirt in rinne le builig ag púsca as píocháin a scadamhain. Doscail si doras an tí. An bhodracht all my alú, an scrad ag bora a níos I dro a béil. Mis leis. Suas sias an bóthar leihí, is í ag cur gach an liúrach waihí, mis leis, nos cuma lum mar ba chuma leihí. Mis leis, le gach an bhéic, glas eile á scaoile ina scórnach, ina bullag, ina fain, ina crí, mis leis. Chuinnig irhí. nó gur tháinig lucht na gótaí bána irí. I lámnacht, is í cuachta isteach I bluisín chuile. Mis leis, na focail ina snaganna, is iad ag sile wahí tríd an smachar nach gail. Tá sa leis,
siad go séf, is I á tuairt lo, á suamh nu le hin stiala, á ciú nu le suamh na sáin. Tusa leis siad go séf a ríis, is an ochar á casas sa doras. Tusa leis, na deora trimethe anis, deire le na bécíl, I suamhnathe dar lo, cóir leis sásúil. Mise leis, ina siar chóirfá cogarní leice, I cho ciapathe cráite céanna, ach gan isace cén fá. Dán éiltrim eile anis, seo dán a scríomh me I bhfad ó hin. Bhíos im a chónaí I London, sna nóchadaí, agus bhíos ann im a chónaí ann, an orgur chríochnaigh na Sasanig agus na Frankig an Channel Tunnel. Bhís ag féchant an ihe sin nuacht an BBC, bína an ihe bhrisí tríad an garig dhearnach, híos I bhfad faoin bharige, agus bhí na Frankig agus na Sasanig an sin, agus na budéil champagne á bliasca oscailte agus iad a cilúra. Nuair bhí an píosa sconáin hart an nuacht. Tháinig sé reis chuig an léthar nuachta a dúirt, and isn't it wonderful that the continent is no longer isolated? Well, nóid bhí sé sin bunathe rud a dúirt Churchill fadó I ggóthaíoch sela. Ach ceapas gur léirigh sé meon le. Meon a chonig mar a ríis le linne níos spóireachtaí fad faoin ratamacht. Agus bhealach buineann sé leis an lá inniu chomóra sa bhain sé leis an tréimhse sin, mar sin seohandán Rule Britannia, agus seohandán dearnach a léime. Dól Frankig agus Sasanig, champagne I damta chéile, híos faoi choin na mara, an lá gur os glíog an bailach úr ó bhór rain hasanna go hiláinín na hórapa. I bleasca na carige derig, fi fóscailt, do Spáinig, Idálig, Frankig, Elvéisig, do bhuinter ile an Iláin. Is déanacha, the Chanadar. God save the Queen. Well, sinné, bhaim sé tásúla gom gur bhain sibh tanamh as a bheith lom sa teach agus a bheith breanúir mar chuid leabhar chúlann sin, agus tásúla gom gur bhain sibh tanamh as na dáanta. Gur míle maithagah, slán. Gur míle maithagah as sin na áine agus tásúla gom gur bhain sibse an lucht féchanda sult as an sesiún ani as sin bhaid áine. I me hen gur sé an spéisiúil an bailach daileáil si le go leordas na scéalta atá na meán agus méil an phobal faoi láthair. So gur míle maithagah a ríist áine agus ganairí leat. Anis ben muid gol I dro eile fad an tachtan se hugging. Bhí ceoltóirí agus óránathe tradiisiúnta agin cúpla ó hena féin. Ach an tachtan se hugging bei ceol có-aimse agin ón ngrúpa cáiliúil imlé. Mar sin ben muid asúil le luchtfechanna an bhór dóibh agus fech muid anmhuíochtaíh ach an scéal a scape sin imlé teachla chéile an déirdín se hugging. Go dtí sin gur míle maithagah as a bheling agus fecha muid an déirdín se hugging sibh. Slán go fóill.